जय हिंद दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है हमारे इस विजन आईएएस पीटी 365 सीरीज में हम लोग पॉलिटी कर रहे हैं। तो यह पॉलिटी का मास्टर वीडियो का जो सेकंड पार्ट होगा और इसमें पूरा का पूरा बुक कंप्लीट हो जाएगा। पहला पार्ट हम लोगों ने रिलीज़ कर दिया था, अगर आप लोग नहीं देखें तो उसे जाकर जरूर देखिएगा। और इसी के साथ हम लोग इकोनॉमी का भी पीटी 365 चला रहे हैं, तो उसे भी अगर आप लोग नहीं देखें तो उसे भी देखिएगा। लिंक मैं फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बना दूँगा। अगर आपसे बस ये अनुरोध है कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें, ताकि हमारा अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए बनाकर ला सके और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें उन लोगों तक जो इस बार की यूपीएससी प्री देने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं हम लोग आपका पीटी 365 का मास्टर वीडियो, जो कि करीब 2 घंटे के आसपास होगा और उसमें हम लोग पूरा का पूरा ये बुक कंप्लीट कर लेंगे। तो आप बस हमारे साथ बने रहें और जुड़े रहें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे आपको हमारी यह पहल कैसी लगी। और अगर आपको इसका PDF चाहिए होगा तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, आप लोग उसे ज्वाइन कीजिए, मैं वहाँ प्रोवाइड कर दूँगा। तो आइए शुरू करते हैं। जय हिंद दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है हमारे इस विजन आईएएस पीटी 365 सीरीज में, जिसमें लोग पॉलिटी कर रहे हैं। और ये हम लोग को काफ़ी समय से इंतजार था पीटी 365 का, तो पॉलिटी आ गया और हम लोग इसे कंटिन्यू करेंगे। और इससे पहले भी हम लोगों ने कई सारे लेक्चर्स इसके बना लिए थे, तो अगर आप लोगों ने नहीं देखे तो उससे जाइए, कमेंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ रहेगा प्लेलिस्ट का, आप लोग जाइए, इसे जरूर से जरूर देखें। और इसमें बाजीराव एंड रवि का करंट अफेयर पूरा डील किया हुआ है, तो आप लोग उसे भी देखें। और मैं यह दावा करता हूं कि आपको यहाँ पे यूपीएससी प्री के लिए इतना सारा कंटेंट मिलेगा कि आपको कहीं और देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो बस हमारे साथ जुड़े रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएंगे कि आपको हमारी यह पहल कैसी लग रही है और आप इससे कितना लाभान्वित हो रहे हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें उन लोगों तक जो इस बार यूपीएससी का प्री देने वाले हैं, क्योंकि उन तक इस वीडियो को पहुंचाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उनके लिए काफ़ी लाभदायक होगा और उन्हीं के लिए स्पेशली ये वीडियो बनाया जा रहा है। तो बस आपसे ये अनुरोध है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे साथ जुड़े रहें। कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आपको हमारी यह पहल कैसी लग रही है और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आइए शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक, जहाँ पे हम लोगों ने पिछले वीडियो लेक्चर में छोड़ा था। तो आज हम लोग यहाँ से शुरू करने वाले हैं, यहाँ से एस्पेक्ट ऑफ इलेक्शन प्रोसेस एंड रिफॉर्म्स। तो ये न्यूज़ में क्यों आया? रिसेंटली द डिपार्टमेंट रिलेटेड पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ऑन पर्सनल public grievances, law and justice tabled a report on specific aspect of election process and their reforms. फिर की एस्पेक्ट ऑफ द रिपोर्ट क्या है? तो कॉमन इलेक्टोरल रोल CER. इंडिया हैज़ 2 टाइप ऑफ इलेक्टोरल रोल। पहला जनरल इलेक्टोरल रोल ओवरसीन बाई ECI एंड सेपरेट इलेक्टोरल रोल प्रिपेयर्ड बाई SEC। कॉन्स्टिट्यूशनल एंड लीगल सेफगार्ड क्या है इसके लिए? तो आर्टिकल 324 क्लॉज 1, it empowered the Election Commission of India to supervise, direct and control the preparation and revision of electoral roll for all elections to Parliament and state legislature. Article 243K and 243ZA entrust the state election commissioners with the task of overseeing the preparation and revision of electoral roll for local body election. Representation of the People Act 1950. The preparation and revision of electoral roll for parliamentary and assembly constituency are governed under the provision contained by in part 2B section 13D. False declaration during filing of nomination of election. Legal safeguard क्या है? तो candidates contesting election must file an affidavit in form 26 under the conduct of election rule 1961. Section 33A UPA under RPA 1951 require candidates to disclose information about changes framed by a court against them for offences punishable by more than 2 years imprisonment and any conviction resulting in imprisonment of 1 year or more. Section 125A of the Representation of People Act of 1951 deals with the penalties for providing false information. फिर है minimum age of voting and contesting election. तो constitutional safeguard for minimum age of contesting election. Article 84 minimum 25 year in Lok Sabha and 30 year in Rajya Sabha. उसी तरह से Article 173 minimum 25 year in state legislative assembly and 30 year in legislative council. अगला simultaneous election. तो ये न्यूज़ में क्यों रहा? तो गवर्नमेंट हैज सेट अप अ कमिटी अंडर फॉर्मर प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद टू एग्जामिन द feasibility of simultaneous election on or one nation one election. About simultaneous election क्या है? तो aimed to synchronize the election to Lok Sabha, state assemblies, municipalities and panchayat
such that voters in a particular constituency vote on the same day. It does not mean that voting across the country for all elections need to happen on a single day. It is conducted in a phase-wise manner as per the existing practice, provided voters in a particular constituency vote for both the State Assembly and Lok Sabha on the same day. Simultaneous election were the norm until 1967, following the dissolution of some legislative assembly in 1968 and 1969, and the Lok Sabha in 1970. The election to state assemblies and parliament have been held separately. Later, the simultaneous election idea was proposed by the Election Commission in 1983. It was recommended by Dinesh Goswami Committee. कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन रिलेटेड टू सिमिल्टेनियस इलेक्शन कौन कौन है? तो आर्टिकल 83 ड्यूरेशन ऑफ हाउस ऑफ पार्लियामेंट, आर्टिकल 85 सेशंस ऑफ पार्लियामेंट प्रोरगेशन एंड डिसोल्यूशन, आर्टिकल 172 ड्यूरेशन ऑफ स्टेट लेजिस्लेटर, आर्टिकल 174 सेशंस ऑफ द स्टेट लेजिस्लेटर प्रोरगेशन एंड डिसोल्यूशन, आर्टिकल 356 प्रोविजन इन केस ऑफ फेल्यूर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी इन स्टेट्स. नेक्स्ट इज क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स. तो ये क्या है? तो ये न्यूज़ में क्या था? रिसेंटली ए रिपोर्ट टाइटल्ड एनालिसिस ऑफ सिटिंग एमपीज फ्रॉम लोकसभा एंड राज्यसभा ऑफ इंडिया 223 was released. More about news में क्या है? The report was released by the Association for Democratic Reforms (ADR) and National Election Watch. ADR was established in 1999 by a group of professors from the Indian Institute of Management (IIT) Ahmedabad. Kerala has the highest number of MPs with criminal cases, followed by Bihar and Maharashtra. Criminalization of politics. COP refers to the infiltration of criminals, lawbreakers, and corrupt individuals into the political system. Legal safeguard in contest. Convicted candidate क्या है? तो Section 8 Clause 3 of Representation of People Act 1951 says that a lawmaker sentenced to at least 2 years in jail remains disqualified for 6 years upon this release. Section 8 Clause 4 of the RP Act 1951 allows convicted MP, MLA and MLC to continue in their post provided they appealed against their conviction या sentence in higher court within 3 months of the date of judgment by the trial court. In Lily Thomas versus Union of India case 2013, Supreme Court ruled this section as unconstitutional. अगला judicial pronouncement related to criminalization of politics. Union of India versus Association of Democratic Reform 2022. Supreme Court stated that electors have a fundamental right to be informed the antecedents of candidates. PUCL versus Union of India 2004. Supreme Court declared Section 33B of Representation of People Act 1951 as unconstitutional and void. The section allows candidates to furnish information only under the Act. Public Interest Foundation versus Union of India 2018. Supreme Court ordered political parties to publish the criminal record of their candidate on the website, social media handles and newspapers. Ram Babu Singh Thakur versus Sunil Arora 2020. Supreme Court directed the Election Commission to report to the Supreme Court any non-compliance by political parties. Various Committee on Criminalization of Politics. N. Vora Committee Report 1993 states that the nexus between the criminal gangs, police, bureaucracy and politicians have come out clearly in various parts of the country. Other commissions. National Commission to Review the Working of the Constitution 2001. Second Administrative Reform Commission 2005 etc. अगला है इलेक्टोरल फंडिंग. तो न्यूज़ में क्यों रहा ये? तो रिसेंटली द सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टेड द इलेक्शन कमीशन टू सबमिट डाटा ऑन द इलेक्टोरल बॉन्ड्स रिसीव्ड बाय पॉलिटिकल पार्टीज टिल सितंबर 30, 2023. मोर न्यूज़ में क्या है? तो इन 2019 while hearing the Association for Democratic Reforms ADR petition against the electoral bond scheme, the Supreme Court asked the Election Commission of India to submit data on electoral bond received by political parties. State Bank of India has revealed that only 25 political parties have opened the bank account necessary to receive electoral bonds. Electoral bonds है क्या? तो EBs are interest-free bearer bonds of money instrument that can be purchased by companies and individual
in India from authorized branch of State Bank of India (SBI), announced in Union Budget 2017-18, sold in multiples of 1,000, 10,000, 1 lakh, 10 lakh, and 1 crore. Purchased through a KYC compliant account to make donation to a political party. No cap on the number of EBs. This that a person or a company can purchase. Available for purchase for 10 days each in January, April, July, and October. All transactions of EBs are carried out via check or digitally. The identity of donor remain confidential, reducing the risk of rationalization of intimidation for their political affiliation. अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ में क्या क्या है? पहला है नेशनल पार्टी स्टेटस, citing the election symbols, reservation and allocation order 1968, which stipulates criteria for recognition as a national or state party. The Election Commission of India (ECI) now recognizes 6 national parties. कौन कौन सा? तो भारतीय जनता पार्टी बीजेपी, इंडियन नेशनल कांग्रेस, बहुजन समाज पार्टी बीएसपी, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया सीपी, मार्क्सिस्ट नेशनल पीपुल्स पार्टी एनपीपी एंड आम आदमी पार्टी आप. हाउ इज पार्टी नेशनल स्टेटस डिक्लेयर्ड? कैसे डिक्लेयर होता है? तो वोट्स इन लोकसभा स्टेट पोल्स. ए पार्टी शुड सिक्योर एटलीस्ट 6% ऑफ वोट्स polled in 4 or more states in Lok Sabha Assembly election and in addition have at least 4 members in Lok Sabha. Seats in Lok Sabha, it should have at least 2% of total Lok Sabha seats and have candidate from not less than 3 states. Must be a state party in at least 4 states. Benefits of national party क्या क्या है? तो exclusive allotment of its reserved symbol for its candidate throughout the India. Need only one person to propose a candidate's name to file nomination. Get broadcast facility on Akashvani Doordarshan during several elections. Can have up to 40 star campaigner while other can have up to 20 star campaigners. Star campaigners क्या है? तो Election Commission of India issue advisory to all star to remain within the confines of a model code of conduct. About a star campaign क्या है? तो they are nominated by political parties to campaign in each set of constituency for a specified duration. There is no law governing who can or cannot be made a star campaigner. List of a star campaigner must be communicated to Chief Election Officer and ECI within a week from election notification date under Section 77(1) of Representation of People Act (RPA) 1951. Recognized political party can have 40 star campaigners and an unrecognized but registered political party can have 20. Poll expenditure. As per Section 77, Clause 1, RPA 1951, they travel by air or any other means of transport for propagating program of a political party shall not be counted as the expenditure of candidates. Freebies. Central Board of Indirect Tax and Customs (CBIC) issued Standard Operating Procedure (SOP) to limit the usage of freebies and liquor to attract voters. Freebies can be defined as offering distribution of irrational offering from political parties as part of electoral promises such as pressure cooker, washing machine, television sets, etc. free of charge. SOP aims to prevent suspicious cash, illicit liquor, drug, narcotics, freebies and smuggled good during assembly and general election. Key highlights of SOP क्या है? तो GST and custom officer to monitor the distribution of coupon based on free fuel or cash for alluring prospective voters, setting up flying squad and static surveillance team for vehicle checks and verification of warehouses, movement of items like saris, party flag, etc. associated with candidate or political party without an e-way bill may be confiscated. अगला है poll expenditure. Declaring candidate for assembly election week before poll announcement have exposed gap in election commission EC poll expenditure monitoring rule. Rules stipulated accounting of candidates spending from the date of their nomination and not from the announcement of polls. According to Section 77, Clause 1 of Representation of People Act (RPA) 1951, candidates are expected to keep an account of expenditure from date on which
he or she has been nominated till date of declaration of results. Spreading more than maximum limit of election expenses is regarded as a corrupt practice under section 123 clause 6 of RPA 1951. अगला है इलेक्टोरल लिटरेसी. Recently, ECI signed a MOU with the Ministry of Education to bring electoral literacy to classroom across the country. Salient features of MOU क्या है? तो systematically integrating voter education and educational literacy into the curriculum, starting from class 6 to 12 in all schools. Initiative taken to promote electoral literacy. So systematic voter education and electoral participation SVEEP program, flagship program of ECI for voter education, spreading voter awareness and promoting voter literacy in India. Electoral literacy clubs ELCs set up in institute compasses across the country by ECI under SVEEP program. It is a platform to engage school students through interesting activities and sensitize them on their electoral rights and familiarize them with electoral process on registration and voting. Electoral literacy include क्या क्या है इसमें? तो information on government principal, economic, social and political issues that the nation is facing, the value of democracy and equal rights of women and men among others. अगला है enabling communications on real time environment EN core. Election Commission had designed in-house software for complete candidate and election management through InCore. It is an end-to-end application for returning officer to digitize the voters polled, tabulate the round-wise data and then take out various statutory report of counting. Another application called the InCore scrutiny application. It allows returning officer to scrutinize the nomination filed by the candidate online. Through the InCore nodal app, various departments like fire, education, police, environment, etc. give no objection certificates for holding rallies, roadshow, etc. to political parties or candidates. Voter verifiable paper audit trial (VVPAT). The Election Commission of India (EC) has defended the EVM VVPAT system and termed a new petition seeking 100% data cross-verification and regressive. Rule 56D and Rule 49MA to conduct of Election Rule 1961 provide for redressal of any EVM VVPAT process verification related concern expressed by the voter. VVPAT allowed voter to see a printed slip for 7 seconds showing the serial number, name and symbol of chosen candidate. हमारा अगला टॉपिक है इंपॉर्टेंट लेजिस्लेशन एंड बिल्स. तो क्या क्या इंपॉर्टेंट लेजिस्लेशन या बिल हुआ इस पूरे 6-7-8 महीने में, वो यहाँ पे दिया. तो पहला है नारी शक्ति वंदन कॉन्स्टिट्यूशन 106th अमेंडमेंट एक्ट 2023. तो ये न्यूज़ में क्यों है? तो रिसेंटली पार्लियामेंट पास्ड द कॉन्स्टिट्यूशन 106th अमेंडमेंट एक्ट 2023 टू प्रोवाइड फॉर 1/3 रिजर्वेशन ऑफ वुमेन इन लोकसभा, स्टेट असेंबलीज एंड असेंबली ऑफ NCT ऑफ दिल्ली. की प्रोविजन ऑफ द एक्ट क्या है? तो आर्टिकल अमेंडेड आर्टिकल 239AA रिजर्वेशन ऑफ 1/3 सीट फॉर वुमेन इन द लेजिस्लेटिव असेंबली ऑफ दिल्ली. आर्टिकल इंसर्टेड क्या है? तो आर्टिकल 30A एंड आर्टिकल 332A रिजर्वेशन ऑफ 1/3 सीट फॉर वुमेन इन लोकसभा एंड स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली रिस्पेक्टिवली. इट ऑल्सो includes reservation of 1/3 seat for women under seat reserved for SC ST under Article 330 and Article 332. Article 334A. The Act provisions shall come into effect after delimitation following the first census after the commencement of the Act. Sunset clause क्या है? तो reservation of seat for women shall cease to have effect after the expiration of 15 years. However, it can be extended by the Parliament by law. Periodic rotation of seat reserved for women after subsequent delimitation. The Act won't affect any representation in existing legislative assembly and Lok Sabha until their dissolution.
Recently, Jammu and Kashmir Reorganization Second Amendment Act 2023 and the Government of Union Territory Amendment Act 2023 were enacted by the Parliament. They seek to reserve 33% of seats for women in Jammu and Kashmir and Pondicherry Assembly respectively. Yearly attempt to at the political empowerment of women. पहले से क्या हो रहा था तो 1992 में reservation of women in panchayat and municipalities through the 73rd and 74th amendment respectively. In 1996, 81st amendment bill was introduced to reserve one-third of seat for women in Lok Sabha and state assemblies. 1998 and 1999 में क्या similar attempts were made. 2008 में क्या हुआ तो the last such attempt were made in 2008 when a bill for the reservation of women was introduced and passed in Rajya Sabha. Later the bill lapsed. अगला टॉपिक है मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटीज अमेंडमेंट एक्ट 2023. न्यूज़ में क्यों था द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ग्रांटेड एसेट टू मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी अमेंडमेंट बिल 2022 टू अमेंड द मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी MSCS एक्ट 2002. की फीचर ऑफ द एक्ट क्या है तो एस्टैब्लिशमेंट ऑफ कोऑपरेटिव इलेक्शन अथॉरिटी कंसिस्ट ऑफ ए चेयरपर्सन वाइस चेयरपर्सन एंड अप टू 3 मेंबर अपॉइंटेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट. Amalgamation and division of cooperative societies. Allow cooperative societies registered under state law to merge into an existing MSCS. Cooperative Rehabilitation, Reconstruction and Development Fund to revive sick multi-state cooperative societies. Restriction on redemption of government shareholding. Any share held by the center and the state government cannot be redeemed without the shareholders' approval. Redressal of complaints. The central government will appoint one or more cooperative ombudsmen with territorial jurisdiction. Appeals against the direction of the ombudsman may be filed with the central registrar. Composition of board of director. The board of a multi-state cooperative society will have a maximum of 21 directors. Inclusion of पहला 1 scheduled caste and or scheduled tribe member and दूसरा 2 women members. About cooperative societies क्या है तो it is voluntary association of individual having common needs who join hand for achievement of common economic interest. Cooperative are a state subject. The subject of cooperatives is mainly dealt with the state government and union territory administration with the support and guidance of the central government. Maharashtra has the highest number of 666, followed by Uttar Pradesh 168. मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट 2002 इसमें क्या था तो ऑब्जेक्टिव इसका क्या था तो कंसोलिडेट लॉ रिलेटिंग टू कोऑपरेटिव सोसाइटीज सर्विंग द इंटरेस्ट ऑफ मेंबर इन मोर देन वन स्टेट टू फैसिलिटेट द वॉलंटरी फॉर्मेशन एंड डेमोक्रेटिक फंक्शनिंग ऑफ कोऑपरेटिव एज पीपल्स institutions based on self-help and mutual aid. Other developments क्या है the cabinet has approved 3 national level MSCs under the MSC Act 2002 namely कौन कौन सा तो नेशनल मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव एक्सपोर्ट सोसाइटी, नेशनल मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव ऑर्गेनिक सोसाइटी, नेशनल मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सीड सोसाइटी. कॉन्स्टिट्यूशनल एंड लीगल प्रोविजन रिलेटेड टू कोऑपरेटिव्स क्या क्या है तो पहला 7th शेड्यूल कोऑपरेटिव fall in the state list of 7th schedule. Next is Article 19 Clause 1 Subclause C. States shall endeavor to promote voluntary formation, autonomous functioning, democratic control and professional management of cooperative society. Article 43B DPSP to make right to form cooperative society a fundamental right. Forming a cooperative is a fundamental right under 97th Constitutional Amendment Act 2011. Next is Part 9B. It deals with incorporation, terms of member of board and its office bearer and effective management of cooperative society. Part 9B extend from Article 243 ZH to Article 243 ZT. Multi-State Cooperative Society Act 2002. It provides for registration of societies with operation in more than one state. Next is Cinematograph Amendment Act 2023. न्यूज़ में क्यों रहा द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया रिसेंटली ग्रांटेड एसेट टू द सिनेमाटोग्राफी अमेंडमेंट एक्ट 2023. मोर अबाउट द न्यूज़ क्या है तो इट अमेंडेड द सिनेमाटोग्राफ एक्ट 1952.
enacted to make provision for certifying cinematography film for exhibition and regulating exhibitions using the cinematograph, that provide for establishing the Central Board of Film Certification CBFC for certifying film for exhibition. Such certification may be subject to modification and deletion. The board may also refuse the exhibition of the film. सेंट्रल बोर्ड ऑफ फिल्म सर्टिफिकेशन CBFC क्या है? तो पहले तो ये स्टेटरी बॉडी है. दूसरा अबाउट में क्या है? इट रेगुलेट पब्लिक एग्जीबिशन ऑफ फिल्म अंडर प्रोविजन ऑफ सिनेमेटोग्राफी एक्ट 1952. मिनिस्ट्री कौन सा? तो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग. विजन क्या है? टू इंश्योर द गुड एंड हेल्दी entertainment in accordance with provision in Cinematography Act 1952 and Cinematography Certification Rule 1983. Composition क्या है? तो consist of non-official member as a chairman, all of whom are appointed by central government. 9 regional offices का है? तो at मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, बेंगलुरु, तिरुवनंतपुरम, हैदराबाद, न्यू दिल्ली, कटक एंड गुवाहाटी. की प्रोविजन ऑफ द एक्ट क्या है? तो एज बेस्ड सर्टिफिकेशन मिलता है इसमें. तो इसमें क्या डिटेल क्या है? तो एक्ट इंट्रोड्यूसेस 3 एज बेस्ड सर्टिफिकेशन अंडर UA कैटेगरी, UA 7+, UA 13+ एंड UA 16+. These age based maker are meant for parents or guardian to consider whether their children should view such a film. They are only recommendatory category or audience certified. तो यू क्या है? यूनिवर्सल एंड विदाउट रिस्ट्रिक्शन. UA क्या है? विदाउट restriction but subject to guidance of parents or guardian. A क्या है? only for adult and S is only for member of any profession or class of persons. Separate certificate for television other media क्या है? तो film with an A or S certificate will require a separate certificate for exhibition on television or any other media prescribed by the central government. सर्टिफिकेट वैलिडिटी क्या रहेगा? तो सर्टिफिकेट विल बी परपेचुअली वैलिड एज अपोज्ड टू द प्रेजेंट वैलिडिटी ऑफ 10 years. रिवर्सल पावर ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट क्या है? तो एक्ट ओमिट्स सेक्शन 6 क्लॉज 1 ऑफ द एक्ट एज डायरेक्टेड बाय सुप्रीम कोर्ट इन यूनियन ऑफ इंडिया वर्सेस KM Sankrappa case 2000, which state that center cannot exercise reversal power on film already certified by the CBFC. Makers film piracy a punishable offence. The act prohibits the unauthorized recording and unauthorized exhibition of film and make it punishable offence under the provision of Copyright Act 1957. Penalty क्या मिलता है? तो categories piracy as a criminal offence imposing penalties up to 3 years in prison, a fine amount of 5% of film production cost or both. अगला है OTT रेगुलेशन इन इंडिया. तो OTT क्या है? तो न्यूज़ में क्यों रहा? तो रिसेंटली डिजिटल पब्लिशर कंटेंट ग्रीवांसेस काउंसिल हैज़ रिकमेंडेड प्यूनेटिव एक्शन ऑन एन OTT ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म इन्वोकिंग द इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल्स 2021. व्हाट इज़ OTT? OTT होता क्या है? तो इट ऑफर्स व्यूअर्स एक्सेस टू मोबाइल टेलीविजन शो एंड अदर मीडिया डायरेक्टली थ्रू द इंटरनेट बाईपासिंग cable or satellite system. In India, regulatory platform OTT platform are called publishers of online curated content. Current mechanism for OTT regulation in India. Existing law में क्या है? तो certain law such as Information Technology Act 2000, Indian Penal Code 1860 and Indecent Representation of Women Prohibition Act 1986 have been made applicable to the context generated on OTT platform. Technology, Intermediary Guidelines and Digital Media Ethics Code 2021 under Section 87 Clause 2 of the Information Technology Act 2000. Its key provision include क्या क्या include करता है? तो rules give the Ministry of Information and Broadcast IB the task of regulating content on OTT and online platform. अगला Code of Ethics for online news, OTT platform and digital media. This Code of Ethics prescribe the guidelines to be followed by OTT platform and online news and digital media entities. Self-classification of content. OTT platform would self-classify the content into 5 categories based on categories. U means universal, UA 7+, UA 13+, UA 16+, and A for adult.
patent lock. Platform would be required to implement parental parental lock for content classified as UA 13 plus or higher and reliable age verification mechanism to content classified as A. Co-regulation approach. India's approach to OTT regulation can be termed as a light touch co-regulation model where there is self-regulation and the industry level and final oversight mechanism at the ministry level. Digital Publisher Content Grievances Council DPCGC. तो जेनेसिस इसका क्या है? सेट अप अंडर द एजेस ऑफ इंटरनेट एंड मोबाइल एसोसिएशन ऑफ इंडिया IAMAI इन 2021. मिनिस्ट्री क्या है? तो रजिस्टर्ड बाय द मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग. मैंडेट क्या है? तो इट इज़ एन ऑफिशियली रिकॉग्नाइज्ड इंडिपेंडेंट सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी फॉर ऑनलाइन क्यूरेटेड कंटेंट प्रोवाइडर OCCP. एम क्या है? टू usher in a redressal mechanism which ensure a balance between addressing viewer complaints fairly and showcasing content without ad hoc intervention. Adheres to IT Rule 2021 and such other existing of new statutes and rules relating to publishing of online curated content. COTP, cigarette and other tobacco products film rules. Under this rule, now all OTT platform has to display static message and audio visual disclaimer on the ill effect of tobacco use. Next news is Digital Platform Data Protection Act 2023. न्यूज़ में क्या था? The President of India recently granted assent to the Digital Personal Data Protection Bill DPDP 2023. बैकग्राउंड क्या था इसका? तो इन 2018 सुप्रीम कोर्ट recognized privacy as a fundamental right in the case Puttaswamy versus Union of India case. Following this, the Justice Sri Krishna Committee proposed the initial draft of Personal Data Protection PDP Bill in 2018. About Digital Personal Data Protection DPDP Act 2023 क्या है? तो it aimed to regulate the processing of digital personal data and ensuring individual right to protect their data. It protects digital personal data by providing the obligation of data fiduciaries, that is, person, companies, and government entities who process data for data processing, that is, collection, storage, or any other operation and personal data. The rights and duties of data principal, that is, the person to whom the data relates. Financial penalties for breach of rights, duties, and obligations. की प्रोविजन ऑफ द एक्ट क्या है? तो स्पेसिफिकेशन एंड डिटेल है. पहला है एप्लीकेबिलिटी. प्रोसेसिंग ऑफ डिजिटल पर्सनल डाटा विद इन इंडिया इन डिजिटल फॉर्म और इन नॉन डिजिटल फॉर्म एंड डिजिटलाइज्ड सब्सिक्वेंटली. प्रोसेसिंग ऑफ पर्सनल डाटा आउटसाइड इंडिया इफ इट इज़ फॉर ऑफरिंग गुड्स और सर्विसेज इन इंडिया डज नॉट अप्लाई टू पर्सनल डाटा प्रोसेस्ड फॉर एनी पर्सनल पर्पस. Personal data that is made or caused to be made publicly available by data principal to whom such personal data relates or any other person who is under legal obligation to make such personal data publicly available. अगला consent. Personal data may be processed only for a lawful purposes after obtaining the consent of data principal who shall have the right to withdraw consent at any time. Consent will not be required for legitimate uses, including the provision of benefits or services by the government, medical emergency, etc. For a child or a person with disability, consent will be provided by the parent or legal guardian. Data Protection Board of India DPBI provides for the establishment of DPBI by the central government. Key feature of board क्या है? तो monitoring compliance and imposing penalties. Directing data fiduciaries to take necessary measures in event of data breach. Hearing grievances made by affected person. Board member will be appointed for 2 years and will be eligible for reappointment. Appeal against its decision will lie with the Telecom Dispute Settlement and Appellate Tribunal TDSAT. Rights and duties of data principal.
Data principal will have the right to obtain information about processing, seek correction and erasure of personal data, grievance redressal, right to nominate a person to exercise rights in case of death or incapacity. Data principal must not register a false or frivolous complaint and furnish any false particulars. Violation of duties will be punishable with a penalty of up to rupees 10,000. Obligation of data fiduciaries. Data fiduciary entity determine the purpose and meaning or processing must पहला हो जाएगा ensure the accuracy and completeness of data, दूसरा हो जाएगा building responsible security safeguard to prevent a data breach, थर्ड हो जाएगा inform DPBI an affected person in the event of a breach, फोर्थ हो जाएगा erase personal data as soon as the purpose has been met and retention is not necessary for legal purposes. Next is significant data fiduciaries SDF. Central government may notify any data fiduciary as SDF based on factors such as पहला हो जाएगा volume and sensitivity of personal data processed, दूसरा आएगा risk to the rights of data principal, थर्ड है potential impact of the sovereignty of and integrity of India, फोर्थ हो जाएगा सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट, फिफ्थ हो जाएगा रिस्क टू इलेक्टोरल डेमोक्रेसी, सिक्स हो जाएगा पब्लिक ऑर्डर. SDF will have certain additional obligation including appointing a data protection officer and an independent data auditor and undertaking impact assessment. Next is exemptions. क्या क्या exemptions है? The rights of the data principal and obligation of data fiduciaries except data security will not apply in specific cases including क्या क्या है? तो पहला for notified agencies in the interest of security, sovereignty, public order, etc. Next, for research, archiving or statistical purposes. Next, for startup or other notified categories of data fiduciaries. Next, to ensure legal right and claim. Next, prevention and intervention of offenses. Next, to perform judicial or regulatory function. Next, to process in India personal data of non-residents under foreign contact. The central government may exempt certain activities in the interest of security and public order. अगला processing of personal data of children. While processing the personal data of a children, data fiduciary must not undertake पहला processing that is likely to cause any detrimental effect on well-being of children and tracking behavioral monitoring and targeting advisories. Next is cross-border transfer. Bill allow the transfer of personal data outside India except the countries restricted by the government. अगला penalties. Act specifies penalties for various offences such as up to 200 crore for non-fulfillment of obligations of children and rupees 250 crore for failure to take security measures to prevent data breaches. अगला है डिजिटल सर्विस एक्ट. वाई न्यूज़ में क्यों था? तो द यूरोपियन यूनियन EU हैज़ कन्फर्म्ड द नेम ऑफ 19 प्लेटफॉर्म दैट विल बी सब्जेक्ट टू इट्स ऑनलाइन कंटेंट रूल्स अंडर द डिजिटल सर्विस एक्ट DSA. अबाउट डिजिटल सर्विस एक्ट क्या है? तो DSA इज द फर्स्ट ऑफ ए काइंड रेगुलेटरी टूल बॉक्स ग्लोबली एंड सेट ए benchmark for a regulatory approach to online intermediaries. In 2022, DSA together with Digital Market Act DMA proposed a comprehensive framework to ensure a safer, fairer digital space will be applicable from 2024. DSA affects gatekeeper platforms like Google, Amazon and Meta and covers the need for user consent before processing personal data for targeting advertising. Difference between the EU's DSA and India's IT rule 2021. की प्रोविज़न क्या है? तो पहले इंडिया का देख लेते हैं, फिर EU का देखेंगे, यूरोपियन यूनियन का. तो इंडियाज़ IT रूल, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल 2021 क्या है? तो स्कोप क्या है? अप्लाइड टू सोशल मीडिया इंटरमीडिएटरीज, डिजिटल न्यूज़ पब्लिशर एंड OTT प्लेटफॉर्म ऑपरेटिंग इन इंडिया इररिस्पेक्टिव ऑफ द कंट्री. कंटेंट मॉडरेशन क्या है? तो रूल्स रिक्वायर्ड सोशल मीडिया intermediaries to approve a grievances officer
a nodal officer and chief compliance officer and establish a mechanism for receiving and resolving complaints for users. यूरोपियन यूनियन का डीएसए क्या है, तो स्कोप क्या है इसका, तो डीएसए अप्लाइज टू ए वाइडर रेंज ऑफ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म इंक्लूडिंग सोशल मीडिया, ऑनलाइन मार्केट प्लेसेस एंड क्लाउड कंप्यूटिंग सर्विसेज ऑपरेटिंग इन ईयू इरिस्पेक्टिव ऑफ देयर कंट्री. कंटेंट मॉडरेशन क्या है, तो डीएसए प्रोपोजेज ए रेंज ऑफ कंप्लायंस रिक्वायरमेंट फॉर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म इंक्लूडिंग कंटेंट moderation measures, transparency obligation and data protection requirement. Both are similar in terms of due diligence requirement on social media platform, content regulation and co-regularity approach for monitoring compliance and grievances redressal. Next is Criminal Law Reform Act. तो ये न्यूज़ में क्या था, द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ग्रांटेड असेंट to three significant bill to overhaul the country's criminal judiciary system. पहला भारतीय न्याय संहिता 2023. It replaces the Indian Penal Code IPC 1860, the principal law or criminal offence of India. Background क्या था, prior to IPC 1860, Parliament, Charter and Act East India Company Regulation, Hindu law, Muslim law, customary law, etc. Draft of Penal Code 1837 under Thomas Bington Macaulay. Effect of 1857 Rebellion. IPC was finally enacted in 1860. Post enactment of IPC 1860, several law commissioner report have recommended amendment of the IPC on subject including offence against women, food adulteration, death penalty, etc. की प्रोविजन क्या है इसमें, तो फॉर द फर्स्ट टाइम कम्युनिटी सर्विस एज वन ऑफ द पनिशमेंट फॉर पेनाल्टी ऑफेंस, इंक्रीज थ्रेशहोल्ड फॉर गैंग रेप विक्टिम टू बी क्लासिफाइड एज ए मेजर फ्रॉम 16 to 18 year of age, all criminalized sexual intercourse with a woman by deceitful means or making false promises. It removes the offense of sedition and inserted penalties penalize the following. कौन कौन सा, तो existing or attempting to excite secession, armed rebellion or subversive activities. दूसरा, encouraging feeling of separatist activity or endangering the sovereignty of or unity of and integrity of India. It defines organized crime as any continuing unlawful activity including kidnapping, extortion, contract killing and land grabbing, cybercrime, etc. Murder or grievous hurt by a group on the ground of race, caste or community, sex, place of birth, language or personal belief. Each member of such group shall be punished with death or life imprisonment and a fine in case of murder, imprisonment for a full term of up to 7 years and a fine in case of ग्रीवियस हर्ट. अगला भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता, तो इसे हम अगले वीडियो लेक्चर में करेंगे. इस वीडियो लेक्चर को यहीं पर समाप्त करते हैं. उम्मीद आपको यह वीडियो पसंद आ रहा होगा. आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आपको हमारी यह पहल कैसी लग रही है और आप इतने कितना लाभान्वित हो रहे हैं. वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें उन लोगों तक जो इस बार का यूपीएससी प्री देने वाले हैं, क्योंकि ये उनके लिए काफ़ी लाभदायक होने वाला है. और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें. वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बार देखें ताकि आपका रिवीजन अच्छे से हो सके और आप और अच्छी तैयारी कर सकें. तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो लेक्चर में. तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत. जय हिंद दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है हमारे इस विजन IAS PD 365 सीरीज़ में, जिसमें लोग पॉलिटी कर रहे हैं और यह कंटिन्यू वीडियो लेक्चर रहेगा. और हम लोगों ने पहले ही बहुत सारे वीडियो लेक्चर अपलोड किए हुए हैं इसका विजन IAS PD 365 पॉलिटी का. तो आप लोग अगर पहले के नहीं देखें तो लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, आप लोग जाइए से चेक कीजिए. और इसी के साथ साथ हम लोग वाजीराम एंड रवि के भी करंट अफेयर को कंटिन्यू कर रहे हैं. तो अगर आप लोगों ने उसे नहीं देखा तो उसे भी ज़रूर देखिए. और मैं ये एश्योर कर सकता हूँ आप लोगों को कि आपको यूपीएससी से रिलेटेड यहाँ पे इतने सारे फैक्ट मिलेंगे, इतने सारे करंट अफेयर मिलेंगे कि आपको और कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है. बस हमारे साथ बने रहिए और आपको हर वो चीज़ मिलेगा जो यूपीएससी से रिलेटेड आपके लिए ज़रूरी होगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से. तो बस हमारे साथ जुड़े रहिए. और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें. कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे आपको हमारी यह पहल कैसी लग रही है और आप इससे कितने लाभान्वित हो रहे हैं. और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें उन लोगों तक जो इस बार के यूपीएससी प्रीलिम्स देने वाले हैं, उन तक इसे जरूर पहुँचाएँ
ताकि वो भी इस वीडियो से लाभान्वित हो सके और अपने करंट अफेयर की तैयारी को और मजबूत कर सके। तो आइए शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक है यहाँ से। आज यहाँ पे हम लोग पहुँच चुके थे, यहाँ शुरू होगा भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता। ये क्रिमिनल लॉ रिफॉर्म में के अंडर चल रहा था और यहाँ से आज हम शुरू करने वाले आज का अपना टॉपिक भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 शुरू करते हैं। इट रिप्लेसेस द क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 1973 CRPC विच प्रोवाइडेड फॉर द प्रोसीजर फॉर अरेस्ट, प्रोसिक्यूशन एंड बेल अंडर वेरियस एक्ट। बैकग्राउंड क्या था तो देख लेते हैं। CRPC was first enacted in 1861 under British rule and later substituted by fresh code successively enacted in 1872 and 1882. It has undergone several amendments, most importantly in 1898, 1923 and 1955. CRPC 1973. The Law Commission of India in its 41st report recommended a significant revision of the code which led to the creation of CRPC 1973 की प्रोविजन क्या है तो डिटेंशन ऑफ अंडर ट्रायल्स, फर्स्ट टाइम offender who have completed 1/3 of the maximum period of imprisonment shall be released on bond. If an accused has spent half of maximum period of imprisonment specified for an offence shall be released by the court on bail. This does not apply to offence punishable by death, life imprisonment and persons against whom proceedings are pending in more than one offence. मेडिकल एग्जामिनेशन क्या है तो एनी पुलिस ऑफिसर कैन रिक्वेस्ट मेडिकल एग्जामिनेशन ऑफ द अक्यूज्ड इन सर्टन केसेस इंक्लूडिंग रेप केसेस। फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन क्या है तो मैंडेटरी फॉर ऑफेंसेस पनिशेबल विथ एट लीस्ट 7 years ऑफ इम्प्रिजनमेंट। स्पेसिमेन क्या है तो इट एम्पावर्स अ मजिस्ट्रेट टू ऑर्डर any person to provide specimen signature, handwriting, finger impression and voice samples. Timeline for procedure क्या है तो for instance submission of medical reports to investigating officer, giving judgment, informing the victim of progress of the investigation and framing of charges. अगला है भारतीय सुरक्षा अधिनियम 2023. It replaces the Indian Evidence Act 1872 IAE which governed the admissibility of evidence in Indian court in all civil and criminal procedures. बैकग्राउंड क्या है तो पहले बैकग्राउंड देख लेते हैं। द एविडेंस एक्ट वाज इनैक्टेड इन 1872 टू कंसोलिडेट द लॉज रिलेटिंग टू एविडेंस ऑन विच द कोर्ट कुड कंक्लूड एंड प्रोनाउंस द जजमेंट की प्रोविजन क्या है इसका तो एडमिसिबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल रिकॉर्ड एज एविडेंस will have the same legal effect as paper records. Allowed oral evidence. It includes statements made before courts by witness in relation to a fact under inquiry. It allows oral evidence to be given electronically. Joint trial क्या है तो a joint trial refers to the trial of more than one person for the same offence. The act adds that trial of multiple persons that are accused has absconded or has not responded to an arrest warrant will be treated as a joint trial. Special and local laws के SLL क्या है तो देख लेते हैं। Recent tabling of bill or on criminal laws has kept special and local laws SLL away from the ongoing reform process. Cognizable crimes are broadly categorized as those falling either under the Indian Penal Code IPC or under the special and local laws SLL. Cognizable offense is defined as the one which an officer in charge of a police station may investigate without the order of a magistrate and effect arrest without warrant. About special and local laws SLL. A special law is a law applicable to a particular subject covering specific issues. Example क्या Unlawful Activities Prevention Act 1967 UPA. A local law is a law applicable only to a particular part of India. Example में क्या है तो महाराष्ट्र कंट्रोल ऑफ ऑर्गेनाइज्ड क्रिमिनल एक्ट MCOCA 1999. अगला टॉपिक है रजिस्ट्रेशन ऑफ बर्थ एंड डेथ अमेंडमेंट एक्ट 2023. तो न्यूज़ में क्या था तो रिसेंटली द एक्ट टू अमेंड द रजिस्ट्रेशन ऑफ बर्थ एंड डेथ एक्ट 1967 वाज पास्ड. बैकग्राउंड क्या था इसका तो की फीचर्स ऑफ द रजिस्ट्रेशन ऑफ बर्थ एंड डेथ एक्ट ऑफ 1967 आर कौन कौन सा है
तो इट प्रोवाइड फॉर द अपॉइंटमेंट ऑफ ए रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट। अगला है चीफ रजिस्ट्रार, डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार एंड रजिस्ट्रार टू बी अपॉइंटेड इन एवरी स्टेट by the state government for the implementation of the act in the state, district and local level respectively. अगला provides to obtain an exact extract from the registrar related to any birth or death. अगला है in respect of birth or death occurring in a house, it is the duty of the head of the house, and in hospital the medical officer in charge is responsible for reporting. अगला है a birth certificate can be obtained without the name of the child. The registration of the birth and death fall under the concurrent list. The act has not been amended since its inception. Key features of Birth and Death Amendment Act 2023. Key features क्या है? तो पहला है database of birth and death. It adds that the Registrar General of India will maintain a national database of registered birth and death. Chief Registrar and registrars will be obligated to share data of registered birth and death to the national database. The chief registrar shall maintain a similar database at the state level. अगला है electronic certificate. Provide digital registration and electronic delivery of certificate of birth and death. अगला है linking with Aadhaar to collect Aadhaar number of parents and informats in case of birth registration. Next is connecting database. It states that the national database may be made available to other authorities preparing or maintaining other database like population register, electoral rolls, ration card, etc. अपील प्रोसेस क्या है? तो एनी पर्सन एग्रीवेड बाई एनी एक्शन और ऑर्डर ऑफ द रजिस्ट्रार और डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार में अपील टू द डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार और चीफ रजिस्ट्रार रिस्पेक्टिवली विद इन 30 days. अगला टॉपिक है प्रेस एंड रजिस्ट्रेशन ऑफ पीरियोडिकल एक्ट 2023. न्यूज़ में क्या था? द प्रेसिडेंट हैज़ ग्रांटेड असेंट to the press and registration of periodical bill 2023 repealing the colonial era law of the press and registration of books act 1867. background of the press and registration of book act 1867 क्या है? तो पहला censorship of press act of 1799 under the Lord Wellesley to silence the press before a potential French invasion of India. However, it was retreated in 1818 by Lord Hastings. Next is Licensing Regulation Ordinance 1823 under John Adams. The ordinance has a draconian provision that no one could start or continue to use a press without registration. Raja Ram Mohan Roy's Mirat ul Akhbar had to cease publication due to this act. Next is Press Act of 1835 under Metcalfe. The act was seen as a ray of liberation and thus earned Metcalfe the respectable title of Liberator of Indian Press. As a consequence, the Indian vernacular press saw rapid growth across India between 1835 and 1857. The Licensing Act of 1857. Due to the revolt of 1857, this act emerged which imposed licensing restriction in addition to the pre-existing regulation process. Next is Press and Registration of Books PRB Act 1867 under John Lawrence. The act made it mandatory for every article or print to have the name of the printer, publisher and the place of publication printed. Further amendment क्या है? The act was amended many times between 1870 and 1983 but it remained procedurally cumbersome and complex, especially for small and medium publisher. Key provision of PRP Act 2023. Key provision क्या है? और Press and Regulation Periodicals Act 23 क्या है? तो पहला registration of periodical. Periodical do not include book or scientific and academic journal. Book are outside the preview of the act. Foreign periodicals क्या है? तो A facsimile of a foreign periodical may be printed in India only with the prior approval of the central government. Facsimile means an exact reproduction of the original. Declaration for printing press. It allows the publisher of a periodical to obtain a registration certificate by filing an online application with the Press Registrar General (PRG) and specified local authority. Registration of a printing press. The PRP Act 2023 allowed for information regarding a printing press to be submitted through an online portal. Penalties क्या होगा?
The 23 Act seeks to decriminalize the colonial era statute by replacing jail term with fine. काउंसिलिंग रजिस्ट्रेशन क्या है? तो PRP Act 2023 empower the press registrar general to suspend, cancel the certificate of registration. Also, a person who has been convicted of a terrorist act or unlawful activity or has acted against the security of the state will not be allowed to publish a periodicals. अगला टेलीकम्युनिकेशन एक्ट 2023. ये न्यूज़ में क्यों था? द प्रेसिडेंट गेव हिज असेंट टू टेलीकॉम बिल 2023 to replace the 138-year-old Indian Telegraph Act. More about the news क्या है? The act replaces the Indian Telegraph Act of 1885, the Indian Wireless Telegraph Act 1993 and Telegraph Wire Unlawful Possession Act 1950. It also amended the Telecom Regulatory Authority of India TRAI Act 1997. की प्रोविजन ऑफ द एक्ट क्या है? तो असेसमेंट ऑफ स्पेक्ट्रम क्या होता है? स्पेक्ट्रम एलोकेशन बिल वी थ्रू ऑक्शन एंड फॉर स्पेसिफाइड यूजर ऑन एन एडमिनिस्ट्रेटिव बेसिस. स्पेसिफाइड पर्पसेस इंक्लूड क्या क्या इंक्लूड करेगा? तो नेशनल सिक्योरिटी एंड डिफेंस, डिजास्टर मैनेजमेंट, वेदर फोरकास्टिंग, ट्रांसपोर्ट, सैटेलाइट सर्विस. फॉर द फर्स्ट टाइम एडमिनिस्ट्रेटिव एलोकेशन विल बी डन ऑफ अ स्पेक्ट्रम फॉर द सैटेलाइट ब्रॉडबैंड सर्विस इन लाइन विद ग्लोबल नॉर्म्स. अपॉइंटमेंट टू ट्राई क्या है? तो ट्राई एक्ट हैज़ बीन अमेंडेड टू अलाउ इंडिविजुअल विद पहला एटलीस्ट 30 ईयर ऑफ प्रोफेशनल एक्सपीरियंस टू सर्व एज अ chairperson and at least 25 year of professional experience to serve as a member. Next is education process. Appointment of an educating officer to conduct inquiries against civil offences. Approval against the order of a committee in connection to breach of term and condition may be filed with Telecom Dispute Settlement and Appraisal Tribunal TDSAT within 30 days. Protection of user. Central government may provide for measures to protect user. Example, prior consent to receive a specified messages, creation of do not disturb registrar, and allowing user to report malware of a specific message. अगला right of way. In titles, building infrastructure can seek right of way, facilitating the use of property over public or private property. Power of interception and search. Messages can be intercepted, monitored, or blocked on certain grounds, including security of the state, public order, and prevention of incitement of offense. Next is authorization for telecom-related activities. Prior authorization of central government needed to provide, operate, maintain, or expand new telecommunication services and to possess radio equipment. Next is regulation of OTTs. OTT platform will not be regulated under the Telecom Act 2023. Other provision क्या है? तो डिजिटल भारत निधि. The bill renamed the Universal Service Obligation Fund as Digital Bharat Nidhi and allow it user for research and development in telecom sector. Trusted sources regime, which came into being after the 2020 Indo-Chinese borders skirmishes to stop import of telecom equipment from hostile nation, is now part of the law. अगला इंटरनेट शटडाउन. न्यूज़ में क्या था? एज पर रिपोर्ट रिलीज्ड बाय द इंटरनेट फ्रीडम फाउंडर IFF and Human Rights Watch HRW, most internet shutdown in last 3 years were to curb protest. Internet shutdown in India. कब था? तो इंटरनेट शटडाउन इंक्लूड एक्शन दैट रिस्ट्रिक्ट एक्सेस टू द इंटरनेट completely or slow down speed or restrict certain content. Currently, the suspension of telecom services, including internet shutdown, is governed by temporary suspension of telecom services, Public Emergency and Public Safety Rule 2017, notified under the Indian Telegraph Act of 1885. 2017 rule provide for a temporary shutdown of telecom services in a region on ground of public emergency up to 15 days at once. The law empowers senior bureaucrats from the Home Ministry and center and state level to order shutdown. Key guidelines proposed by Supreme Court in Radha Basin versus Union of India case 2010. An order suspending internet service indefinitely is impermissible under the temporary suspension of telecom service Public Emergency on Public Service Rule 2017. Suspension can be utilized for a temporary duration only.
Any order suspending the internet issue under the suspension rule must adhere to the principle of proportionality and must not extend beyond necessary duration. Any order suspending the internet under the suspension rule is subject to judicial review. The court has also declared the freedom of speech and expression, as well as freedom of trade and commerce through internet, are constitutionally protected rights under Article 19, Clause 1, Subclause A and Article 19, Clause 1, Subclause G. अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ में क्या क्या है तो केबल टेलीविजन नेटवर्क रेगुलेशन एक्ट 1995. The Ministry of Information and Broadcasting has notified amendments in the Cable Television Network Rule 1994. It provides the operational mechanism for implementation of the decentralized provision of Cable Television Network Regulation Act 1995. Aim क्या है तो to make the Cable Television Network Regulation Act of 1995 more business friendly and to boost investor confidence and ease of doing business. Sections of the act were re-examined and were decentralized through the Jan Vishwas Amendment of Provision Act 2023. The imprisonment provision has been now replaced with monetary penalties and other non-monetary measures like advisory warning etc. Advocates Amendment Act 2023. The act passed by Parliament seeks to make the act of tort punishable and repeal certain provisions of Legal Practitioners Act 1879 which has become obsolete. Provision क्या है तो it provides that every high court and district judge can frame and publish list of torts. Such person named in the list of torts will be excluded from entering the court premises. Tort refers to a person who either proposes to procure or procures the employment of a legal practitioner, return of any payment. Next is Commission of Inquiry Act 1952. Government has notified a Commission of Inquiry under Commission of Inquiry Act 1952 to inquire into incident of violence in Manipur. It authorizes central and state government to appoint inquiry commission to make inquiries in definite matter of public importance. Central government can appoint a commission to make inquiry in any matter relatable to any of the entities enumerated in list 1 and 3 of Schedule 7. State government can appoint commission for entries enumerated in list 2 or 3 of Schedule 7. Foreign Contribution Regulation Act FCRA. Ministry of Home Affairs has suspended foreign funding license of Care India over alleged violation of FCRA. FCRA was enacted during emergency in 1976 to regulate foreign donation to individual and associations so that they functioned in a manner consistent with values of a sovereign democratic republic. It was amended in 2010 to consolidate the law on utilization of foreign fund and to prohibit their use for any activities detrimental to national interest. Law was amended again in 2020, giving the government tighter control and scrutiny over receipt and utilization of foreign funds by NGOs. Next is emergency properties. Emergency property refers to property of asset held or managed on behalf of an emergency subject or an emergency company, emergency or emergency subject or emergency firm. Enemy or enemy subject or enemy firm means a person. पूरा पढ़ते फिर से. Enemy properties. Enemy property refers to a property or asset held or managed on behalf of an enemy subject or enemy company. Enemy or enemy subject or enemy firm means a person or a country who or which was an enemy under the Defence of India Act DOI 1962 and DOI Rule 1962 or the DOI Act 1971 and DOI Rule 1971. To administer these properties, the Enemy Property Act was enacted in 1968. The law empowered the custodian of enemy property in India CEPI under Union Minister of Home Affairs to manage and preserve the enemy properties. In 2017, the Enemy Properties Amendment and Validation Act was enacted which allows transfer of enemy property from the enemy to the other person.
अगला है सेवंथ पार्ट है इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल या स्टेटरी एग्जीक्यूटिव बॉडी इन न्यूज़। तो कौन कौन सा न्यूज़ में रहा? पहला है लोकपाल। न्यूज़ में एक था तो ए हाई लेवल सर्च कमिटी हैज एक्सटेंडेड द डेट फॉर रिसीविंग एप्लीकेशन फॉर द पोस्ट ऑफ चेयरपर्सन एंड मेंबर ऑफ एंटी करप्शन ऑम्ब्यूड्समैन लोकपाल। अबाउट लोकपाल क्या है? तो इन 1966 द टर्म लोकपाल लोकायुक्त coined by L.M. Singhvi was first used in a report of the Administrative Reform Commission. Lokpal is a national anti-corruption ombudsman to look into complaints against public servants which are defined under the Lokpal and Lokayukt Act 2013. According to the Act, there shall be a director of inquiry not below the rank of joint secretary who shall be appointed by the government. To conduct primarily inquiry refers to the Central Vigilance Commission (CVC) by the Lokpal. Though Lokpal came into being in 2019, Director of Inquiry has not been yet appointed. Lokayukt क्या? तो Lokayukt are state equivalent of Central Lokpal. Some states already have established Lokayukt. For example, Maharashtra in 1971 and Kerala in 1999. They shall have jurisdiction over CM, Minister, MLA, all state government employees and certain private entities, including religious institutions. लोकपाल एंड लोकायुक्त एक्ट 2013 क्या क्या है? तो कंपोजिशन इसका क्या है? तो लोकपाल कंसिस्ट ऑफ ए चेयरपर्सन एंड अ मैक्सिमम ऑफ 8 मेंबर, of which 50% shall be judicial member and 50% shall be from SC, ST, OBC, minorities and women. Tenure of office क्या है? तो chairperson and member of Lokpal are appointed for term of 5 years or until attaining age of 70 years, whichever is earlier. Selection Commission SC. Chairperson and Lokpal members shall be appointed by President on recommendation of a SC. Selection Committee consists Prime Minister, Chairperson, Legislative Speaker, Lok Sabha का Speaker, Leader of Opposition and CJI or his nominee, an eminent jurist nominated by President based on recommendation of other member of panel. As per Lokpal Act of 2013, Department of Personnel and Training needs to create a list of candidates who are interested to become the chairperson of member of Lokpal. Confiscation of property acquired by corrupt means even while prosecution is pending. Timeline for inquiry या investigation 60 days for completion of inquiry and 6 months of completion of investigation by CBI. This period of 6 months can be extended by Lokpal on a written request from CBI. Power with respect to CBI. The power of superintendents and director over any investigation agency including CBI for cases referred to them by Lokpal. Transfer of officer of CBI investigating case referred by Lokpal would need approval of Lokpal. Removal कब होगा? तो Lokpal member and chairperson shall be removed by president after the inquiry by Supreme Court. For that, a petition has to be signed by at least 100 member of parliament MPs. Lokpal jurisdiction क्या है? तो it extend to prime minister, minister, MP, group A, B, C, D, E, officer and official of central government. Any security or trust body that receives foreign contribution above 10 lakh rupees. अगला डिलिमिटेशन कमीशन। तो ये न्यूज़ में क्या था? सुप्रीम कोर्ट asked the center to set up a fresh delimitation commission to ensure a proportional representation of the communities specified as scheduled caste SCs and scheduled tribe STs as mandated under the constitution. Delimitation commission क्या है? तो आर्टिकल 82 Parliament enact a delimitation commission. It is responsible for the adjustment of the constitutionaries, number and boundaries of Lok Sabha and state assemblies after every census. Its decisions are considered final and are unchallengeable in any court. The copies of its order are laid before the House of the People and the State Legislative Assembly concerned, but no modification are permissible therein by them. Composition क्या होगा? तो a Supreme Court judge, current or retired, act as a chairman, the Chief Election Commission of India, or an election commission nominated by him or her, respective state election commissioner. Delimitation in India कब होता है? Delimitation commission has been set up in 4 times since independence, that is
in 1995, in 1952, in 1963, 1973, and 2002. In 1976, the 42nd Constitutional Amendment froze the delimitation exercise until the first census after 2000 was published. In 2002, the 84th Constitutional Amendment further extended the freeze for 25 years till 2026. अगला डायरेक्टोरेट ऑफ इन्फोर्समेंट न्यूज़ में क्यों है तो रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट डिक्लेयर्ड द थर्ड एक्सटेंशन गिवन टू द डायरेक्टोरेट ऑफ इन्फोर्समेंट ईडी चीफ इनवैलिड पावर ऑफ डायरेक्टोरेट ऑफ इन्फोर्समेंट power to seize asset, power to summon, same power as a civil court regarding discovery, inspection, production of evidence, summon, examining, issuing commission, etc. Power to arrest, can investigate and make arrest for violation of PMLA 2002 and FEMA 1999 without waiting for registration for a formal FIR by police. Record admissibility क्या है तो in 2022 the Supreme Court ruled that statements record by ED officer can be admitted as evidence in court. Recovery of fines, penalties and arrears of penalties under the FEMA Act. Enforcement Directorate ED establishment कब हुआ था in 1952 under Department of Revenue, Ministry of Finance. Composition क्या है तो headed by ED Director who is appointed as per provision of Section 25 of CVC Act 2003. Tenure क्या है तो 2-year tenure but can be given 3 annual extension. Function क्या है तो responsible for enforcement of पहला Foreign Exchange Management Act 1999, FEMA, Prevention of Money Laundering Act PMLA 2002, Fugitive Economic Offender Act FEOA 2018 and Conversion of Foreign Exchange and Prevention of Smuggling Act of 1974. कॉफे पोसा. अगला सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन CBI. तो न्यूज़ में क्यों आया तो तमिलनाडु विड्रॉ जनरल कंसेंट अकॉर्डेड टू CBI टू प्रोव केसेस इन स्टेट. CBI इन्वेस्टिगेशन क्या होता है तो एंटी करप्शन. पहला दे आर यूजली रजिस्टर्ड against public officer and employee of union government. The superintendents of CBI related to the investigation of offences under the Prevention of Corruption Act 1988 lie with CBC. Special crimes investigation of serious and organized crime under IPC on request of a state government or on order of Supreme Court and High Court. Economic offence क्या है तो crimes of financial malfeasance, bank fraud, money laundering, black money, corruption, etc. However, CBI usually transfer cases of money laundering to ED. Suo motu. CBI can suo motu take up investigation offences only in the UTs. The central holds the power to authorize the CBI to investigate a crime in a state only after the consent of concerned state. However, Supreme Court and High Court can order CBI to investigate a crime anywhere in country without consent of the state. About general assent, it is requested under Section 6 of Delhi Special Police Establishment Act 1946. The consent of the state government to CBI can either general or case specific. General consent is consent by default. Recently, multiple states have withdrawn general consent like West Bengal, Mizoram, Punjab, etc. Exception to general consent. The Supreme Court and High Court can order CBI to investigate a crime anywhere in the country without consent of the state. Consent does not apply in cases where someone has been caught red-handed taking a bribe. In case of a specific consent, CBI would have to apply to the state government in every case. If a specific consent is not granted, the CBI officials will not have the power of police personnel when they enter the state. Withdrawal is not applicable in case in which the investigation is already in progress. Next is Central Bureau of Investigation CBI. तो इसका establishment हुआ था in 1963 under Ministry of Personnel, Pension and Public Grievances. Government of Delhi Special Police Establishment DSPE Act 1946. Recommended by
संथानम कमेटी ऑन प्रिवेंशन ऑफ करप्शन 1962 एंड 64। कंपोजिशन क्या हुआ? तो हेडेड बाय डायरेक्टर ऑफ सीबीआई अपॉइंटेड बाय 3-member कमिटी, प्राइम मिनिस्टर, लीडर ऑफ अपोजिशन पार्टी इन लोकसभा एंड चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। टेन्योर क्या है? तो 2-year टेन्योर बट कैन बी गिवन 3 annual एक्सटेंशंस। फंक्शन क्या होगा? तो फोकस ऑन combating corruption in public life, curb economic and violation crime through meticulous investigation and prosecution, fight cyber and higher technology crime, provide assistance to Central Vigilance Commission (CVC) and Lokpal. It is the nodal police agency in India which coordinates investigation on behalf of Interpol member countries. Next is National Cadet Corps (NCC). न्यूज़ में क्यों था? तो नेशनल कैडेट कॉर्प्स एनसीसी, द लार्जेस्ट यूनिफॉर्म्ड यूथ ऑर्गेनाइजेशन इन द वर्ल्ड, सेलिब्रेट इट्स 75th एनिवर्सरी इन 2023। अबाउट एनसीसी क्या? तो इट केम इनटू एग्जिस्टेंस अंडर द नेशनल कैडेट कॉर्प एक्ट 1948। पंडित एच.एन. कुंजरू कमेटी रिकमेंडेड अ कैडेट ऑर्गेनाइजेशन टू बी एस्टेब्लिश्ड इन अ स्कूल एंड कॉलेज एट ए नेशनल लेवल। एम क्या है? टू क्रिएट ऑर्गेनाइज्ड, ट्रेंड एंड मोटिवेटेड यूथ टू प्रोवाइड लीडरशिप इन ऑल वॉक्स ऑफ लाइफ एंड ऑलवेज अवेलेबल फॉर द सर्विस ऑफ द नेशन। इट इज ट्राई सर्विस ऑर्गेनाइजेशन कंप्राइजिंग द आर्मी, द नेवी एंड द एयर विंग। हेडक्वार्टर कहाँ है? तो दिल्ली में है। एनसीसी डायरेक्टरेट, एनसीसी एट द स्टेट लेवल इज डिवाइडेड इंटू 7 डायरेक्टरेट्स इन विच ईच स्टेट और ग्रुप ऑफ स्टेट ऑफ और यूटीज फॉर्म अ डायरेक्टरेट। नेचर ऑफ एनसीसी प्रोग्राम, पहला वॉलेंटरी और दूसरा द स्टूडेंट हैव नो लायबिलिटी फॉर एक्टिव मिलिट्री सर्विस। एनसीसी ऑफिसर 3 types of certificate offers 3 types of certificate based on duration. NCC versus National Service Scheme (NSS). While both are voluntary in nature, there are certain differences. Difference between NCC and NSS. पैरामीटर क्या है? तो एक होगा एनसीसी का और दूसरा होगा एनएसएस का। मिनिस्ट्री क्या है? तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस एनसीसी का और दूसरा का है मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर एंड स्पोर्ट्स। ईयर ऑफ एस्टैब्लिशमेंट का हुआ? तो एनसीसी हुआ 1948 में और एनएसएस हुआ 1969 में। एम क्या है? तो टू फॉस्टर डिसिप्लिन, सेल्फनेस, यूथ लीडरशिप फॉर नेशनल सर्विस एंड मिलिट्री कैरियर। वहीं एनएसएस में डेवलपमेंट ऑफ स्टूडेंट पर्सनैलिटी थ्रू कम्युनिटी सर्विसेज। इस्टेब्लिशमेंट थ्रू क्या हुआ था? तो एनसीसी हुआ था नेशनल कैडेट कॉर्प्स एक्ट 31 of 1948 और इसका हुआ था एनएसएस का सेंट्रल सेक्टर स्कीम। यूनिफॉर्म क्या होगा? तो कंपलसरी यूनिफॉर्म फॉर एनसीसी कैडेट्स, नो यूनिफॉर्म प्रिस्क्राइब फॉर एनएसएस वॉलंटियर। हु कैन ज्वाइन? तो जूनियर डिवीजन विंग, स्टूडेंट फ्रॉम स्कूल ऑफ 13 year और मोर ऑफ एज। सीनियर डिवीजन विंग, स्टूडेंट फ्रॉम कॉलेज एंड 11 and 12 क्लासेज। वहीं एनएसएस के लिए 11th and 12th क्लास स्टूडेंट फॉर टेक्निकल इंस्टीट्यूशन, ग्रेजुएट एंड पोस्ट ग्रेजुएट एट कॉलेज एंड यूनिवर्सिटी लेवल ऑफ इंडिया। अगला अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ में क्या क्या है देख लेते हैं। पहला है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया (CCI). रवनीत कौर हैज़ बिकम द फर्स्ट वुमेन चेयरपर्सन ऑफ CCI। कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया क्या है? तो पहला स्टैट्यूटरी बॉडी है। जेनेसिस क्या है? तो इट वाज एस्टैब्लिश्ड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट इन 2003 अंडर कंपटीशन एक्ट 2002। मिनिस्ट्री क्या है? तो एफिलिएटेड ऑफिस विथ मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेटिव अफेयर्स। कंपोजिशन क्या होगा? तो CCI कंसिस्ट ऑफ अ चेयरपर्सन एंड 6 member अपॉइंटेड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट। फंक्शन क्या होगा? तो एलिमिनेट प्रैक्टिसेस हैविंग एडवर्स इफर्ट ऑन कंपटीशन, प्रोमोट एंड सस्टेन कंपटीशन, protect interest of consumer and ensure freedom of trade in market of India. Next is Global Alliance of National Human Rights Institution (GANHRI). It was established in 1993 as International Coordinating Committee of National Institution for Promotion and Protection of Human Rights (ICC). General Assembly in GANHRI's supreme deliberative body. Bureau is the GANHRI Executive Committee. It is comprised of 16 members, 4 from each of GNHRI region network of Africa, America, Asia Pacific and Europe. हेडक्वार्टर्स कहाँ है? तो जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट इज अपॉइंटमेंट कमिटी ऑफ द कैबिनेट ACC. ACC हैज़ अप्रूव्ड अपॉइंटमेंट फॉर द पोस्ट ऑफ डायरेक्टरेट
of the Special Protection Group (SPGs), the force has handled the security of the MP. About ACC क्या है तो it decide all higher level appointment in Central Secretariat, Public Enterprises Bank and Finance Institution. It is chaired by the PM. Ministry of Home Affairs is also a member. Next is Press Information Bureau (PIB). Press Information Bureau marked its centennial anniversary. प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्यूरो (PIB) नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी है. अबाउट इसमें क्या होगा तो नोडल एजेंसी ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टू डिसमिनेट इन्फॉर्मेशन टू द प्रिंट एंड इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ऑन गवर्नमेंट पॉलिसीज प्रोग्राम. जेनेसिस क्या होगा तो सच स्टेप्स set up as a temporary cell under then British government in 1919. In 1923, the bureau was made permanent as the Bureau of Public Information. It acquires its present name in 1946 and became a department of Ministry of Information and Broadcasting after 1947. Composition क्या हो जाएगा तो Principal Directorate General Media and Communication who is asserted by the Director General and 8 Additional Director General. Function इसका क्या हो जाएगा तो as an interface between the government and the media and also serve to provide feedback to the government and on people's reaction as referred in the media. Next, National Center for Good Governance (NCGG). NCGG has completed the training of 24th batch of Maldivian civil servant. About NCGG. Genesis क्या हो जाएगा तो set up in 2014 under Ministry of Personnel, Public Grievances and Pension. Governing body क्या होगा तो headed by Cabinet Secretary. Objective क्या होगा तो improve governance, policy reform, capacity building and training of civil servant and technocrats of India and other developing countries. Function as a national repository of information on best practices, initiative and methodologies that promote good governance. National Investigation Agency (NIA). NIA conducted searches at various locations to locate those involved in attack on High Commission of India in London. The NIA was found under NIA Act 2008 in the aftermath of 26/11 attack. It is a federal counter-terror agency that can take up suo motu cognizance of terrorist activity in any part of India. NIA Amendment Act 2019 empowered NIA to investigate scheduled offence committees outside India subject to international treaties and democratic law of other countries. Act 2019 also empowered the Center to designate session court and special court for NIA trial. Cabinet Secretary. General Secretary was granted extension for another year. About CS appointed by the Appointments Committee of the Cabinet (ACC) on sanitary cum merit basis. CS is responsible for administration of the GOI allocation of Business Rule 1961 and GOI transition of Business Rule 1961. CS is also the head of Civil Service Board (CSB). अगला है 8 इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ गवर्नेंस और ये लास्ट हमारा हेडिंग होगा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ गवर्नेंस. इसमें कुछ टॉपिक्स है जो न्यूज़ में आया था उसे हम लोग देखेंगे अगले वीडियो लेक्चर में. इसमें पहला होगा मिशन कर्मयोगी. तो इससे हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं वीडियो लेक्चर को. उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और हमारी पहल आपको अच्छी लग रही होगी. तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे आपको हमारी यह पहल कैसी लगी. और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें. वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें उन लोगों तक जो इस बार के UPSC एग्ज़ाम देने वाले हैं. उन लोगों तक इसे जरूर पहुँचा ताकि वो भी करंट अफेयर की तैयारी अच्छे से कर सकें. तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो लेक्चर में. तब तक के लिए ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज करें. देखते रहें. जय हिंद, जय भारत. जय हिंद दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है हमारे इस विजन IAS PT 365 सीरीज़ में जिसमें लोग पॉलिटी कर रहे हैं. और यह अप्रैल 2023 से लेकर दिसंबर 2023 तक का पूरा कंपाइलेशन है. और यह मोस्ट प्रोबेबली हमारे इस पूरे सीरीज़ का आखिरी वीडियो लेक्चर होगा. इसमें हम लोग 8वां टॉपिक आज करने वाले हैं जो कि इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ गवर्नेंस है. पहले का हम लोगों ने 7 टॉपिक कर लिया है. तो अगर आप लोगों ने पहले के टॉपिक्स नहीं देखे हैं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा प्लेलिस्ट का. आप लोग जाइए इसे चेक कीजिए. और इसके साथ ही हम लोगों ने विजन
वाजिराम एंड रवि का भी पूरा करंट अफेयर मतलब चल रहा है उसका प्लेलिस्ट, तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप लोग उसे भी जाइए चेक कीजिए। और आपसे बस ये अनुरोध है कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। और हमारा ये चैलेंज रहेगा कि हम जितना भी करंट या जितना भी मटेरियल डालेंगे तो यो यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, तो आप बस हमारे साथ बने रहें, जुड़े रहें, और जो भी हम लोग डालते हैं उसे टाइम टू टाइम आप लोग रिवाइज़ करते रहें, देखते रहें, और जितना ज़्यादा रिवाइज़ करेंगे उतना ही आपका एग्ज़ाम के लिए अच्छा होने वाला है। तो बस उसे आप रिवाइज़ करते रहें, देखते रहें, सुनते रहें, सुनने से भी लाभ होता है और आप लोग करंट अफेयर में अच्छा परफॉर्म कर सकें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो भी लोग आपके जान पहचान में होंगे या सर्किल में होंगे जो इस बार यूपीएससी प्री देने वाले हैं उन तक इस वीडियो को जरूर पहुँचाएँ ताकि उन्हें भी करंट अफेयर का अच्छा खासा लाभ मिले और उनके भी करंट अफेयर के क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो सके। तो आइए शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक। आज का हमारा टॉपिक यहाँ से शुरू होने वाला है, और शुरू करने से पहले फिर से यही अनुरोध रहेगा आपसे कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। आइए आज का हमारा टॉपिक यहाँ शुरू होने वाला। आइए टॉपिक, और ये हमारा आज का टॉपिक यहाँ आ गया। यहाँ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स ऑफ गवर्नेंस, इसमें पहला है मिशन कर्मयोगी। तो ये न्यूज़ में क्या हो रहा था, ऑन गुड गवर्नेंस डे मिनिस्ट्री ऑफ पर्सनल पब्लिक ग्रीवांसेस एंड पेंशन लॉन्च एक्सटेंडेड वर्जन ऑफ मिशन कर्मयोगी। अबाउट मिशन कर्मयोगी क्या है, तो मिशन कर्मयोगी नेशनल प्रोग्राम फॉर सिविल सर्विसेज कैपेबिलिटी बिल्डिंग एम एट बिल्डिंग a future ready civil service with right attitude, innovative professional etc, skilled technology embedded and knowledge allied to the vision of new India. New features launched on Mission Karmyogi platform क्या है, तो My I Got delivers targeted training course of individual officer, blended program facilitate equitable access to training methodologies across all levels and integrates ऑफलाइन क्लासरूम कोर्स विथ ऑनलाइन लर्निंग कंपोनेंट। विकास क्या है, तो वेरिएबल एंड इमर्सिव कर्मयोगी एडवांस सपोर्ट न्यू ब्लेंडेड लर्निंग प्रोग्राम फॉर मैनेजमेंट ऑफ सिविल सर्वेंट इन सेंट्रल सेक्रेटेरिएट। क्यूरेटेड प्रोग्राम क्या है, तो केटर डाइवर्स लर्निंग नीड ऑफ मिनिस्ट्रीज डिपार्टमेंट एंड ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन। 12 domain specified capacity building e-learning courses has been developed. Institution has been issued regarding acceptance of award by government servant from private bodies and institute in accordance with Rule 14 of Central Civil Service Conduct Rule 1964. Central Civil Service Conduct Rule 1964 govern the conduct of government employee in India. कर्मयोगी प्रारंभ क्या है, तो it is an online or orientation program under the Ministry of Personnel, Public Grievances and Pension. The program aims to provide all the necessary details related to government policies for newly appointed recruited through Rozgar Mela. It includes a set of 8 courses curated to help all Rozgar Mela appointee. It falls under the ambit of Mission Karmyogi. यहाँ पे गुड गवर्नेंस डे के बारे में देख लेते हैं। तो सिंस 2014 इट इज सेलिब्रेटेड ऑन 25 दिसंबर इन ऑनर ऑफ फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर श्री अटल बिहारी वाजपेयी टू प्रमोट सिटीजन सेंट्रिक efficient and transparent governance and improve service delivery. अगला सिक्स पिलर्स ऑफ मिशन कर्मयोगी। पहला है पॉलिसी फ्रेमवर्क, दूसरा है इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क, तीसरा है कॉम्पिटेंसी फ्रेमवर्क, चौथा है डिजिटल लर्निंग फ्रेमवर्क, इंटीग्रेटेड गवर्नमेंट ऑनलाइन ट्रेनिंग कर्मयोगी प्लेटफॉर्म आई गॉट कर्मयोगी, पांचवा है इलेक्ट्रॉनिक ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम ई हार्म्स, और छठा है मॉनिटरिंग एंड एवोल्यूशन फ्रेमवर्क। नेक्स्ट टॉपिक इज राइट टू इन्फॉर्मेशन आरटीआई। न्यूज़ में क्यों था, तो रिसेंटली द सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टेड द सेंटर एंड स्टेट गवर्नमेंट to fill the vacancies in the Central Information Commission CIC and State Information Commission. About the right to information, RTI क्या है, तो RTI means that any Indian citizen can request any information which is supposed to be public knowledge from office or department of a state or central government. नोडल एजेंसी क्या है, तो डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल एंड ट्रेनिंग DOPT अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ पर्सनल पब्लिक ग्रीवांसेस एंड पेंशन। की प्रोविजन ऑफ RTI एक्ट 2005 क्या है, तो सेक्शन 2 क्लॉज H पब्लिक अथॉरिटी मीन्स एन अथॉरिटी कॉन्स्टिट्यूटेड क्या क्या, तो बाई और अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन, बाई एनी अदर लॉ मेड बाई पार्लियामेंट स्टेट लेजिस्लेटर, बाई नोटिफिकेशन इश्यूड और ऑर्डर मेड बाई द अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट एंड इंक्लूड्स एनी क्या, तो बॉडी ऑन्ड कलेक्टेड और सब्सटेंशियली फाइनेंस्ड और एंड नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन सब्सटेंशियली फाइनेंस्ड डायरेक्टली और इनडायरेक्टली बाई फंड प्रोवाइडेड बाई द अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट।
Section 6, Clause 1. A person who desires to obtain any information shall make a request in writing or through electronic means to the Central Public Information Officer PIO or State PIO. Section 7 fixes the time limit for providing informations by PIOs. Section 8, exemption from disclosure of information. Exemption under RTI Act 2005. Section 24 of the RTI Act says that this law is not applicable to the intelligence and security organizations specified in the second schedule. However, information pertaining to allegation of corruption and human rights violations shall not be excluded. The second schedule includes under its ambit institutions like RAW, IB, CRAT in etc. Other exemptions under RTI Act 2005 include क्या क्या? तो Section 8 Clause 1 list of all the exemptions of the information referred table. तो देख लेते हैं यहाँ टेबल के अंदर क्या क्या है. तो whose disclosure would prejudicially affect sovereignty and integrity of India, security, strategic, scientific or economic interest of a state, relation with foreign state or lead to incitement of offense which may constitute contempt of court. अगला है that would cause a breach of legislative privilege. Next है received in confidence from foreign government. Next is available to a person in his feudatory relationship unless competent authority is satisfied that larger public interest warrant disclosure of such information. इधर है including commercial confidence, trade secrets or intellectual property, disclose of which would harm competitive position of a third party unless competent authority is satisfied that larger public interest warrant disclosure of such information. The disclosure of which would endanger life or physical safety of any person, which would impede the process of investigation or apprehension or prosecution of offender. Cabinet paper which come under satisfied exemptions, which relate to personal information, the disclosure of which has not relationship to any public activities or interest or which would cause unwanted invasion or the privacy. Section 8 Clause 2 information exempted under subsection 1 and Official Secret Act 1922 can be disclosed if the public interest is in disclosure outweighed the harm to the protected interest. यहाँ पे देख लेते हैं सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन CIC क्या है. तो पहले ध्यान रखेंगे यह एक स्टैट्यूटरी बॉडी है. फिर एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ था? तो कॉन्स्टिट्यूटेड विथ एफर्ट फ्रॉम 2005 अंडर RTI Act 2005. अपॉइंटमेंट बाय प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ऑन रिकमेंडेशन ऑफ कमिटी कंसिस्टिंग प्राइम मिनिस्टर एज चेयरपर्सन, लीडर ऑफ अपोजिशन इन लोकसभा एंड यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर नॉमिनेटेड बाय PM. टेन्योर क्या है? 3 साल और 65 साल ऑफ एज. कंपोजिशन क्या है? तो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर CIC एंड नॉट मोर देन 10 इंफॉर्मेशन कमिश्नर ICs नॉट एलिजिबल फॉर रीअपॉइंटमेंट. फंक्शन क्या होगा? द पावर ऑफ सिविल कोर्ट इन रिस्पेक्ट ऑफ समनिंग, रिक्वायरिंग डॉक्यूमेंट्स etc. रिसीव एंड इंक्वायर इनटू अ कंप्लेंट फ्रॉम एनी पर्सन रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन रिक्वेस्ट अंडर RTI 2005. अगला न्यूज़ है आधार. तो ये न्यूज़ में क्यों रहा? तो मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हैज़ प्रपोज्ड रूल्स टू इनेबल आधार authentication by entities other than government ministries and departments for better delivery of service to citizen. More in news में क्या है? तो at present Ministry of Department are allowed to undertake Aadhaar authentication under 2020 rules. It is allowed for purposes like in the interest of good governance, preventing leakage of public fund and enablement of innovation and spread of knowledge. Entities such as bank and telecom companies were allowed to perform authentication if UIDAI were satisfied with standard of privacy and security. Now it is proposed that any entity other than a Ministry of Department that desire to use Aadhaar authentication needs to submit its proposal to the concerned Ministry or Department at the central or state level. की टेक्नोलॉजी फीचर्स क्या है? तो बायोमेट्रिक बेस्ड डिडुप्लीकेशन. Biometric service providers BSPs presently operational use physical image and additional biometric attribute for deduplication along with 10 fingerprints and 2 iris. Biometric fraud detection. Biometric service provider BSP can currently detect mixed biometric wrong finger, no human finger, gummy finger, invested iris image and closed eye during enrollment.
Constitutionality of Aadhaar Act, Justice K.S. Puttaswamy versus Union of India. Aadhaar Targeted Delivery of Financial and Other Subsidies, Benefit and Service Act 2019. Aadhaar Act was challenged before the Apex Court on the ground that it was passed as a money bill, thereby circumventing the upper house of parliament. In its K.S. Puttaswamy versus Union of India judgment 2018, टॉप कोर्ट अफर्म द कॉन्स्टिट्यूशनलिटी ऑफ द अठार एक्ट की ऑब्जर्वेशन क्या है तो एक्ट वाज competently passed by parliament even though it was passed as a money bill. Act does not violate the fundamental rights guaranteed under Article 14, 15, 19 and 21. Aadhaar would be mandatory for accessing social welfare scheme but it cannot be forced on people for opening bank account or for mobile and internet connection. यहाँ पे की फीचर्स ऑफ आधार देख लेते हैं। तो यूनिकनेस इसमें क्या है तो इट इज़ अ 12 डिजिट यूनिक नंबर एंड नो रेसाइड कैन हैव अ डुप्लीकेट नंबर सिंस इट इज़ लिंक्ड टू देयर इंडिविजुअल बायोमेट्रिक। रैंडम नंबर क्या होगा डज नॉट कैप्चर डिटेल लाइक कास्ट रिलीजन इनकम हेल्थ जियोग्राफी ईटीसी। स्केलेबल टेक्नोलॉजी आर्किटेक्चर रेसिडेंट्स डाटा इज स्टोर्ड सेंट्रली एंड ऑथेंटिकेशन कैन बी डन ऑनलाइन फ्रॉम एनीवेयर इन द कंट्री। टारगेटेड डिलीवरी क्या होगा तो आधार इज मैंडेटरी फॉर रिसीविंग सब्सिडरी और बेनिफिट्स अंडर सेक्शन 7 एंड फिटिंग एंड फाइलिंग इनकम टैक्स रिटर्न। प्रूफ ऑफ आधार एंड आइडेंटिटी क्या है तो इट सर्व्स एज प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी एंड प्रूफ ऑफ एड्रेस फॉर रेसिडेंट्स ऑफ इंडिया। आधार इज नॉट अ प्रूफ ऑफ सिटीजनशिप। इलेक्ट्रॉनिक बेनिफिट ट्रांसफर द UID enabled bank account network will offer a secure and low cost platform to directly remit benefit to residents. यूनिक आइडेंटिफिकेशन अथॉरिटी ऑफ इंडिया UIDAI क्या है तो पहला तो ये स्टेटरी बॉडी है। फिर जेनेसिस इसमें क्या हो जाएगा तो इस्टेब्लिश्ड अंडर द प्रोविजन ऑफ द आधार एक्ट 2016 अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मैत्री। फंक्शन इसका क्या हो जाएगा तो टू इशू यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर UIDI। इट इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर आधार इनरोलमेंट एंड ऑथेंटिकेशन इंक्लूडिंग ऑपरेटिंग एंड मैनेजमेंट ऑफ ऑल स्टेजेस ऑफ आधार लाइफ साइकिल, developing the policy, procedure and system for issuing Aadhaar number to individual, platform authentication and the security to identity of information and authentication record of individual. अगला है रेगुलेशन ऑफ ऑनलाइन गेमिंग। तो न्यूज़ में क्या था द मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मैत्री हैज़ अमेंडेड द इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी intermediary guidelines and digital media ethics code rule IT rule 2021. मोर इन न्यूज़ में क्या है तो एम इज़ टू इन्फोर्स ग्रेटर ड्यू डिलीजेंस बाय ऑनलाइन गेमिंग एंड सोशल मीडिया इंटरमीडिएटरीज इन रिस्पेक्ट ऑफ ऑनलाइन गेम्स एंड फेक और फॉल्स मिसलीडिंग इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू गवर्नमेंट बिजनेस। द रूल एंड अमेंडमेंट्स ऑफ IT रूल 2021 हैव बीन ब्रॉट आउट अंडर सेक्शन 87 ऑफ द इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000। IT रूल 2021 वेयर ब्रॉट out for regulating social media intermediaries. Key feature of the rules on online gaming क्या है तो class definition online gaming means a game that is clear definition में क्या है तो online gaming means a game that is offered on the internet and is accessible by a user through a computer resource or an intermediary. Online gaming intermediary OGI means an intermediary that enable the user of its computer resource to access one or more online games. Role of intermediaries क्या है to make a reasonable effort to not host, publish or share any online game that can cause the user harm or that have not been verified as a permissible online game by an online gaming self-regulatory body या bodies SRBs designated by the central government. The intermediary will also have to ensure that no advertisement or surrogate advertisement or promotion of an online game that is not a permissible online game is hosted on its platform. Additional obligation of OGI क्या है तो the amended rule cast additional obligation on OGI in relation to online gaming involving real money. These include क्या हो जाएगा तो पहला हो जाएगा the displaying of a mark of verification by the self-regulatory body on such games. दूसरा information informing their user of the policy for withdrawal or refund of the deposit. तीसरा हो जाएगा obtaining the KYC detail of the user and चौथा हो जाएगा not giving credit or enabling financing by third party to the user. Multi SRB
The Maitri may notify multiple SRBs for the purposes of verifying an online game as a permissible one. An SRB should fulfill the following criteria. पहला, company registered under Section 8, not for profit entity of the Companies Act 2013, representative of the online gaming industry promoting online games is in a responsible manner, incorporates provision related to grievances redressal, arm's length principle, disclosure and reporting, and clear criteria for membership. Authority of SRBs. The SRB may categorize any game as a permissible game if it is satisfied that कौन सा point? तो पहला, the online game does not involve wagering on any outcome. Second, the OGI and the game comply with the rules and the requirement under law for being competent to enter into a contract currently at 18-year end. Third हो जाएगा, the OGI and the game complies with the framework made by the SRB regarding safeguard. Prohibition क्या हो जाएगा? तो online game that involve any kind of gambling including ads will be prohibited. अगला टॉपिक है कंज्यूमर प्रोटेक्शन इन इंडिया. न्यूज़ में क्यों था? तो recent findings suggest that the pendency in the Consumer Commission has shown a decline trend from 5.57 lakh in December 2022 to 5.45 lakh in September 23. Who is a consumer? Consumer कौन है? तो under the Consumer Protection Act CPA 2019, a consumer is a person who buy any good or avail service for a consideration which has been paid or promoted, a partly paid and partly promised, or under any scheme or deferred payment. It applies to both offline and online transaction through electronic means or by teleshopping or direct selling of multi-level markets. However, any person who obtains goods or avails service for resale or commercial purposes is not treated as a consumer and is outside the scope of CPA 2019. Measures taken for consumer protection in India. Consumer Protection Act CPA 2019, it provides for the Central Consumer Protection Authority CCPA, Consumer Protection Jurisdiction of District Commission, State Commission and National Commission Rule 2021 to provide simple, speedy and inexpensive redressal of consumer disputes. CPA 2019 envisages three-tier quasi-judicial mechanism at national, state and district level. CONFONET project, it stands for computerization and computer networking of consumer fora in country. It was implemented in the backdrop of CPA 1986. It aimed to improve operational efficiency, coordination, accessibility and spread in judicial administration and to set information communication technology ICT infrastructure at Consumer Redressal Commission all over India. Integrated Grievances Redressal Mechanism INGRAM portal. It was developed under the aegis of the Department of Consumer Affairs to create awareness, advise and redress consumer grievances and act as a central registry for logging consumer grievances. E-Dikshit portal. It provides a hassle-free, speedy and inexpensive facility to consumer and the country to convincingly approach the relevant consumer forum, dispensing the need to travel and by physical present. Certification markers क्या है? तो it to protect and sensitize consumer regarding quality standards. Right of a consumer as given by CPA. कौन कौन सा राइट्स है? तो राइट टू फाइंड इन्फॉर्म्ड, राइट टू बी इन्फॉर्म्ड. दूसरा है राइट टू सेफ्टी. तीसरा है द राइट टू बी हेयर्ड. चौथा है द राइट टू चूज और पांचवा द राइट टू कंज्यूमर एजुकेशन. Our next topic is guidelines for celebrities, influencer and virtual influencer. तो ये न्यूज़ में क्यों रहा? The Advertising Standard Council of India ASCI has released the comprehensive guidelines for influencer advertising in digital media. More in न्यूज़ में क्या है? तो these guidelines are an extension of the guidelines for prevention of misleading advertisement and endorsement for misleading advertisement 2022. Department of Consumer Affairs Ministry will actively monitor and enforce these guidelines. Influence found to be a violation of new guidelines could face penalties under the Consumer Protection Act 2019. Key provision for celebrities, influencer and virtual influencer क्या है? तो guidelines for all.
disclosure all material in connections such as monetary or other compensation free products between the advertiser and the influencer. It must be upfront and prominent so that it is not missed by an average consumer. Terms include advertisements, sponsored collaboration, and paid promotion can be used, which must be indicated as a hashtag or headline text. Due diligence. Endorse, Endorsers are encouraged to conduct a thorough review and ensure they are in a position to substantiate the claim made in the advertisement. They must use or experience a product or service before endorsement. Influencer must refrain from making false, misleading, and exaggerated claim. For health influencer, disclosure certification. Endorse must disclose that they are certified health, fitness expert and medical practitioners. Disclaimer क्या होगा तो endorser must ensure that the audience understand that their endorsement should not be seen as a substitute for professional medical advice. For influencer क्या हो जाएगा तो registration can offer investment related advice which subjects like banking, financial service and insurance BFSI only after registering with the Securities and Exchange Board of India SEBI. Other financial influencer must also possess approach credentials such as a license from the Insurance Regulatory and Department Authority of India IRDAI. Guidelines for the prevention of misleading advertisement and endorsement from misleading advertisement 2022 की प्रोविजन ऑफ गाइडलाइंस क्या है तो प्रोहिबिट surrogate advertisement. No surrogate advertisement like alcohol brands advertising for soda or music shall be made for goods or services whose advertising is prohibited or restricted. Prohibit targeting children. Advertisement that take advantage of children in experience have been prohibited. Penalties में क्या हो जाएगा तो violations may lead to penalties under the Consumer Protection Act 2019 and other relevant provisions of the law. CCPA can impose a penalty of up to rupees 10 lakh on manufacturer, advertiser and endorser. For subsequent offence, a penalty can go up to rupees 50 lakh. अगला टॉपिक है शेड्यूल्ड ट्राइब एंड अदर ट्रेडिशनल फॉरेन डीलर्स रिकॉग्निशन ऑफ फॉरेस्ट राइट एक्ट 2006. न्यूज़ में क्या था तो रिसेंटली इट वाज रिपोर्टेड दैट द स्टेट हैज़ रिजेक्टेड नियरली 40% ऑफ द लैंड क्लेम अंडर द फॉरेस्ट राइट एक्ट अबाउट फॉरेस्ट राइट एक्ट FRA 2006. क्या है तो इट रिकॉग्नाइजेज द राइट्स as of the forest dwelling tribal communities FDST and other traditional forest dwellers OTFD to forest resources. Type of rights under section 3 of FRA Act. क्या तो individual forest right IFR, right to hold and live in forest land under the individual or common occupation of habitation or self cultivation for livelihood. Community forest rights CFR seeks to restore all customary and traditional rights of forest dwellers community. It will be within the traditional or consumery boundaries of the village irrespective of the ownership, classification and size of forest. Community forest resource management rights of ownership across to collect, use and dispose minor forest produce which has been traditionally collected within or outside village boundaries. Nodal agency for implementation क्या है तो state government UT administration. Role of Gram Sabha. It is the authority to initiate the process for determining the nature and extent of individual or community forest right or both. Land titles क्या हो जाएगा the act recognizes the right of an individual or family or community on the land, however claims should not exceed more than 4 hectares. The land title given under the FRA is legal title. Land rights conferred by the act were heritable section 4 clause 4 of FRA but not transferable or alienable. Diversion of forest land for local development rights, establishment of school, dispensaries or hospital, आंगनवाड़ी centers etc. Protected area में क्या हो जाएगा तो FRA is applicable in national park, wildlife
Sanctuaries and Tiger Reserve Act is important to protect the right to intellectual property and traditional knowledge related to biodiversity and cultural diversity. 3 tier अप्रूवल प्रोसेस क्या है इसका, तो देख लेते हैं. ग्राम सभा is the primary authority for initiating the whole process by receiving and verifying the claims. Aggravated person from the resolution of Gram Sabha may file a petition to the subdivision level community SDLC. Any person aggravated by the decision of the SDLC may file a petition to the district level community DLC. Decision of the DLC on the record of forest rights shall be final and binding. यहाँ पे लीगल एंड कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड रिलेटेड टू ट्राइब क्या है, तो देख लेते हैं. सेक्शन 3 क्लॉज 1 सब क्लॉज ए ऑफ FRA रिकॉग्नाइजेज द राइट of the forest dwelling tribal community FDSTs and other traditional forest dwellers OTFDs to hold and live in the forest land for habitation or for self cultivation for livelihood. Article 244 related to scheduled areas. Important judicial pronouncement related to the tribe. कौन सा है, तो ओडिशा माइनिंग कॉरपोरेशन वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया 2013. सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टेड दैट ग्राम सभा ऑफ रीजन विल डिसाइड अबाउट द प्रोटेक्शन. नेक्स्ट है अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ में कौन कौन सा है, तो पहला है ई गवर्नड स्टेट. केरला हैज़ बिकम द फर्स्ट फुल ई गवर्नड स्टेट इन इंडिया. It has devised a range of government services ensuring prompt and transparent delivery to its citizens. E-governance meaning electronic governance is using ICTs such as wide area network, the internet and mobile computing for the purpose of enhancing governance. Initiative of Kerala क्या है, तो Kerala Fiber Optic Network KFON project which has made internet access as citizens right. E-Savanam single portal for 900 public service to तालुका लेवल ऑफिसर. अगला है डिमार्केशन ऑफ रोल ऑफ MCA and Maitri. Center has demarcated the role of both ministries to remove the possibility of duplicacy of regulations on digital market. India's digital market is expected to touch 1 trillion by 2025-26. The Ministry of Corporate Affairs MCA would be the nodal ministry to look into all the competition issued in the digital market. Ministry of Information Technology Maitri will look into sector specific issues. The government is working toward introducing legislation including Digital India Act and Digital Competition Law for regulating various facts of the digital market in India. अगला पंचायत डेवलपमेंट इंडेक्स PDI. Recently, it is released by the Union Minister of Panchayati Raj. It provides a matrix of monitor and evaluate the process of panchayat through the sources achieved by them. It ranks panchayat on the basis of a score and categorizes them into 4 grades. Grade include कौन कौन सा, तो A हो जाएगा 75 to 90%, B हो जाएगा 60 to 75%, C हो जाएगा 40 to 60% और D हो जाएगा अंडर 40%. अगला है AAINA database for cities. Ministry of House and Urban Affairs launched AINA database for cities portal. It will provide information on status and progress of cities on 5 broad thematic area. Digital India Corporation DIC will provide hand-holding to ULBs state in the data submission process. DIC provides strategic support to ministries, departments for carrying forward Digital India mission. 5 broad pillar of AINA database for cities क्या है, पहला political and administrative, second is finance, third is planning and fourth is citizen centric government and fifth is delivery on basic services. अगला guidelines on acceptance of award by the government servant. It is issued by Department of Personnel and Training. Key provision of guidelines क्या है, तो award given by private bodies or organization may be accepted only with prior approval of competent authority. Competent authority would be secretary of the concerned minister या department. Competent authority may grant approval subject to the following conditions. पहला, award should not have any monetary components और दूसरा है credentials of private bodies should be trustworthy. अगला है नेक्स्ट है आर्टिकल 311
Clause 2, subclause C. Recently, Jammu and Kashmir government terminated 4 government employees under Article 311, Clause 2, subclause C for being a threat to the security of the state. Article 311, Clause 1. It provides that no civil servant under union or state shall be dismissed or removed by an authority subordinate to that by which he was appointed. Article 311, Clause 2. It provides that no civil servant shall be dismissed or removed or reduced in rank except after an inquiry in which he has given informed of the charge against him and given a reasonable opportunity for being heard. Article 311, Clause 2, subclause C. It allows the government to terminate employees without ordering any inquiry or giving them an opportunity to explain their position if the President or the Governor, as the case may be, is satisfied that in the interest of the security of the state it is not expended to hold such inquiry. और यहाँ पे हमारा यह पूरा का पूरा बुक खत्म होता है। तो उम्मीद है आप लोगों ने सारे वीडियो लेक्चर देखे होंगे। अगर नहीं देखे हैं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप लोग उसे जाइए जरूर चेक कीजिए। और इसी के साथ हम बाजीराव एंड रवि का भी करंट अफेयर कर रहे हैं, जो कि पूरा 1 साल का कंपारिजन है, तो उसे भी आप लोग जरूर देखें। और इसी के साथ आने वाले और भी जितने भी PT 365 होने वाले, जैसे साइंस एंड टेक पे आएंगे, इन्वायरमेंट टेक्नोलॉजी पे आएंगे, आर्ट एंड कल्चर, सब पे हम लोग करने वाले इसी तरह से डिस्कशन। तो आप लोग बस हमारे साथ जुड़े रहें और बने रहें। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें उन लोगों तक जो इस बार का UPSC प्री देने वाले हैं। कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे आपको हमारी यह पहल कैसी लगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो लेक्चर में। तब तक आप लोग रिवीजन करें, जितना ज़्यादा रिवाइज करिए उतना ही अच्छा आप लोग का क्लियर होगा और उतना ही आप अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो लेक्चर में कोई नई सीरीज़ के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।